Dagiti Salmo 145 verses 1 to 7. O Diyos ko ken arik, ipakaamok a naindaklan ka. Agyaman akin ka, itignanayon awan inggana. Inaldaw tu ngagyaman akin ka. Idaydayaw kanto ti agnanayon nga awan inggana. Naindaklan ti Apo, ket maikari a naindaklan, ti panakaidaydayaw na. Saan a matukod ti kinatanok na. Maidaydayaw to dagiti aramid mo, iti tunggal kapututan. Ipakaamudan to dagiti gapwanam a naindaklan. Masarsaritan to ti dayag ken daeg mo. Ket ututubek to dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakdaar dagiti tattao dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ket ipakaamuk to ti kinaindaklan mo. Saritaan danto ti amin a kinaimbag mo. Ikantadan to iti kinaman nga asim.
padaan, inurnos mo tangatan, baybay ket pinagtalna, dalega pagkalmesan, pagay padaan, sikaan ng tetilawa, namnamati tao, ayat mo't sigurado, nakaskas daw ka, nagnanayon, na'y dumang natanong, Jesus, awan ti pangyas-pinga, ken ka, Jesus. Nutis umingin, ragsak maikanta tao, legak tiig sapa, anak mo wag dayaw da, nakaskas daw ka, nagnanayon, na'y dumang natanong, Jesus, awan ti pangyas-pingan, ken ka, awan umadan, awan umasping, awan ti pangyas-pingan, nakaskas daw ka, nagnanayon, na'y dumang natanong, Jesus, awan ti pangyas-pingan, ken ka, Jesus. Amen. Umuna a Pedro, Kapitulo 2, versikulo 5. Umasidig kayo akas si bibiyag abat bato an maaramat iti panakaibangon tina espirituan a templo. Agserbi kayo akas na santuan a papadi a mangipaay iti daton a na espirituan ken makayayo ti Dios babaen ken Hesukristo. Naimbag na daw kakabsat, madaydayaw iti apo. Nagkantay mo na ni Tigundaway, tapno makapagkakadwa tayo ng agserbi ken kwa agdaydayaw, ken uray pay agadal kadagiti sa iti apo. Baglangan kakabsat, tadan iti atidog nga mikropono tayo niya, tapnohan mo't unay nga close up ti panagkita tayo ka, dagiti force kulangan. Kan makatadera mo ten kakabsat nga ag-preach when ag-share ti sa iti apo. So, we praise the Lord, iti biyag, dagiti aramatan iti apo, tapno mas mapapintas pa, mapasayat pa, iti online worship experience tayo kakabsat. Ket kadagiti naglabas nga lawas, agyaman kami, iti agdultuloy nga panakikadwayo kada kami, nga agadal kadagiti sa iti apo.
Kat iti daytoy nga aldaw, intay sublyan dati nagbalin nga tema tayo kakabsat. Kadagiti naglabas nga lawas, may papan iti the nature of the church when no iti kababalin iti iglesia. Kat agbalin nga titulo tayo kakabsat, tinasantuan padi. Sublyan tayo man kakabsat, kat kitaan tayo iti ibagbagay iti Apo nga mensahe and let it bring fresh reminder, fresh encouragement kada tayo as we serve the Lord, as we desire to worship and obey the Lord iti dumuduma nga wagas kakabsat. Kat dakkel iti maitulong kakabsat iti panakaawat tayo iti daan nga tulag, tapno balin nga nananay iti panakaawat tayo, iti naramid kada tayo iti Apo, nga datayo itatan kat papadi, nga agserbi iti Diyos. Intay matkitaan kakabsat iti naramid ni Apo Jesus, kas ka nga tuwan, apadi, kaya ninaig tayo kakabsat dito iti agdama sitwasyon tayo. Sakbay tayo nga adalan dahil kakabsat, intay pa'y sublihan iti pundasyon na let us establish our foundation before we go to our points kakabsat. So, idi pinaraswa iti Diyos iti tao, balik na naman po tayo sa creation, idi pinaraswa iti Diyos iti tao kakabsat, napintas iti langan-langan iti Diyos kaniti tao. Actually, kat mabalin pa'y nga makisao iti tao iti Diyos. Nya, mabalin nga ibaga ni Adan, kini Apo nga, Lord, dagito'y mat nga oranggutan ngayon naramid mo, nagrawat na mat iti saba, mga ganun, di ba? Or nakikita mo po ba kung gaano kahaba yung leeg ng pato, ng giraffe, mga ganyan po. So, talagang maganda yung communication ng Lord at ng tao noon. Kinapudno na kabsat kat mangagdapay iti Diyos iti hardin. Kasta ka close kakabsat iti Diyos kaniti tao iti. Ngam gapo iti basol, amo tayo mat kakabsat gapo iti basol, kat nadadahal da ito yung napintas nga relasyon. Kat kunapay ti Isaiah 59 verse 2, ngam nayaddayo kayo ti Diyos, gapo kadag iti basbasolyo. Isot gapo na adin na kaipangag, tunggal agdaydayaw kayo kenkwana. Gapo kabsat iti pan na kaisina tayo iti Diyos. Gapo ta nagbasol tayo, nadadahal iti relasyon tayo iti Diyos, di na pa yan nga ipangag, no agdaydayaw iti tao kenkwana kabsat. Napugsat dajay original. Wenno napintas nga disenyo ni Apo Diyos para iti relasyon iti Diyos kaniti tao kakabsat. Numan pa'y kasta, saan ngayon palubos iti Diyos kakabsat nga awan iti mangibaba iti tao kaniti Diyos. Iso nga enkabil iti Apo, iti puso dagiti Ama. Okay? Iti puso iti may sangapadi nga mangirepresentar kadagiti tao iti Diyos kakabsat. Pinagbalin na dagiti Ama nga isuda iti mangibabaet, mangidatag iti daton, mang sakripisyo, tapno iti kasta, kat may babaetan iti familyada. Kas pangarigan ko makakabsat ni Noe. Iti Genesis chapter 8 verse 20 to 21, kunana, nang bangon ni Noe ti altara may pay kini Yahweh, nangalat isagaysa kadagiti may bilang nga nadalos nga animal, kung tumatayab, sana pinuran digito iti altara kas daton. Nalangab ni Yahweh tinabanglo nga yamuom ti sakripisyo, ket kinunanay tinakam na. Pulos ajakton ilunod ti daga, gapu iti narami ti tao. Amok adakas ti panunot na, manipod kinaubing na. Jakton dadaelen ti anyaman nga addabiyag na, akas iti inaramid ko. So dahito kakabsat iti napasamag kini Noe. Nya? Isunay ti nagbalin, akas padi iti familyana. Kas tamat lang kakabsat kini Job. Iti Job chapter 1 verse 5, kunana tunggal malpas ti padaya, bumangon ang masapa ni Job, kat agpur kadagiti daton, amay paay ti panakadalos dagiti anak na. Naipaugali nga ramidan na dayto itakon ko na ti bagina ang mga no nagbasol dagiti anak ko babaan iti pananglais dati Diyos iti unegda. Okay? So hindi lang po sa kanyang mga anak, kurepay kadagiti gagayem na inaramid mat dayto ni Job kakabsat. Ngam idiim madon kakabsat iti tao, okay? Nangilasin iso na iti maysa nga puli nga mangtakam iti trabaho iti maysa nga padi. Tapno iti kastakat adda iti mangidaton kan adda iti mangirepresenta iti matang iti Diyos kakabsat. Kuna na iti Exodus chapter 28 verse 1, ayabam ni Aaron na kabsat mo, agraman da Nadab, Abiu, Eleazar kan Itamar nga anak na, ilasin mo ida ka dagiti salita, tapno agseribida kanya akas papadi. Kat daytoy kakabsat, mangipakita kada tayo, nga nalawag iti akamda, representada dagiti tao iti matang iti Diyos, kinirepresentada mat iti Diyos kadagiti tao. Isuda iti nawagan iti Apo kakabsat mangibabaet. At idug kan detalyado iti proseso nga paglasatan dagiti papadi kakabsat.
Manipot iti panakapili da, pagananay da, panag-atignay da, panagsauda, panakikadkadwada, kadagiti tao, at idog kakabsat iti proseso nga nasken nga paglasatan da, tapno maibilang dalaang, tapno iti kastakat may karida kabsat nga sumango iti Apo akas papadi na. Ngam amuyo kadi kakabsat nga iti baro nga tulag, dagiti amin nga namati ken imawat ken ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan, ket inkedeng ni Apon nga agbalin nga papadi nga agserbi ken kuana. Pakaibilangan dagiti amin nga namati ken kuana. Kas mabasa iti teksto tayo kakabsat, iti muna nga Pedro chapter 2 verse 5. Kuna na toy, umasidag kayo kasi bibiyag at bato ang maaramat ti panakabangon ti na espirituan at templo. Agserbi kayo akas ta santuan na papadi ang mangipaay ti daton ang na espirituan kan makayayo ti Diyos, babaan ken Jesucristo. Kat manipod garod kakabsat, iti dayto nga teksto tayo, at dati mapidot tayo nga duwa nga puntos nga sapay kuma mangtad daytoy kanya tayo kakabsat iti pamarigta, mangtad daytoy kanya tayo iti spiritual nga karit tapno iti kastakat at adapay nga umudang tayo iti pamati tayo iti Apo. Ito muna kakabsat kas papadi nga agserbi iti Dios at dayti nay dumduma nga kababalin tayo. Okay? Kung na iti teksto tayo, umasidag kayo kasi bibiyag a bato, maaramat ti panakabangon ti na espirituan a templo. Kas papadi kakabsat, at dahi tinaydumdum mga kababalin tayo, kas bibiyag nga bato. Umuna, papadi tayo nga naydumduma iti panakapili na. Kasi ti Apo tayo, anayarik iti gagangay nga bato, nga imbol lang dagiti agipat patakder, ngam pinili kanim patagiti Diyos. Mabasa tayo dito kakabsat, iti umuna nga Pedro chapter 2 verse 4. Okay? Pinili na tayo mat iti Diyos. Babaan kini Apo Jesucristo, pinili na tayo iti Diyos. Sabi pa nga ng Efeso mga kapatid, sakbay pa iti panakaparswa iti lubong, pinili na tayo iti Diyos. Habang sinasabi niya, let there be light, nasa isip na niya, magiging Kristiyano, magiging anak ko. Itong si ganto, si Bandel, o kung sino ka mang nakikinig ngayon. Ano po? Bago palikain ang mundo, mga kapatid, ay pinili na tayo ng Panginoon. Naidumduma kabsat, na isang sangayan, espesyal, yung pagkakapili sa atin ng Panginoong Diyos. Okay? Kasla narigat lang apat yan kakabsat ay because, ado dagiti pagkapsutan tayo, ado dagiti limitasyon tayo, pakabasulan tayo. Ngam idi pinili na tayo ni Apo Diyos kakabsat, ikay napundo na, inaramid na tayo pa nga nasantuan. Then when we stand before God kakabsat, haanan dadyo managbasol nga si kahit makitkita na, no dikat dadyo pinakawan, pinili, kan pinagbalin na nasantuhan, iti tumaktakderen, iti imatang na. Isungaitan kakabsat, papadi tayon, nga naidumduma iti panakapili na kakabsat. May kadwa, papadi tayo anay dumduma iti panakaipatag na. Gapugyan Kristo Jesus kakabsat, na ikadeng tayon nga makipagari ken kuhanay. Iti original nga lingwahe kakabsat kat basileos, un royalty, as a royal priest. Okay? Tayo po ay pinili ng Diyos para tayo maging mga royal priest. Hindi ka lang fan champ, kapatid, ano? Royal, ibig sabihin ng royal, hindi yung soft drinks, ano? Yung royal, kunwari, royal family, pamilya ng mga hari, okay? Mataas, tinitingala, ginagalang, nire-respeto, at doon tayo nilagay ng Diyos. Okay? Papadi, royal priest, hindi lang basta nga padi kamsat, no dikat royal priest. Napatag iti paset tayo iti pagarian. Tagserbi tayo iti Diyos. Kuna nakakabsat iti daan nga tulag iti Exodus chapter 19 verse 6, tattao ay naikonsagrar ngagpaila ang kanyak kat agserbi kayon to kanyak akas papadi. Pinili na tayo iti Diyos kakabsat tapno makapagserbi tayo kenkwana akas papadi. Iti daan nga tulag na panagnagandaytan kakabsat kas tamat iti baro nga tulag iti Palting chapter 1 verse 6 nga kunana, pinagbalin na tayo apagarian kan papading agserbi ti Diyos kan amana. Ipaduyak-yak tayo ti agnanayon adayag kan panakabalin ni Jesucristo. Amen. Napateg kakabsat. Iti paset tayo iti pagarian. Hindi ka lang just. Hindi ka lang basta-basta. Okay? Tayo ay royal priest ng Lord. Hala nga day kakabsat napnuan pa'y dignidad iti agam tayo. Makapagdayaw tayo iti Apo, kuna nakabsat ti Hebrew chapter 12 verse 28, agyaman tayo nga ro, dagsipod, taawatan tayo manipod ti Diyos, ti pagarian, asana madayag.
agyaman tayo iti Diyos, kat agdaydayo tayo kenkwana iti wagas a makaparagsak kenkwana, abuyugan ti panagraam ken panagbuteng. No, sublian tayo gitatay kakabsat, ay ti libro ti Isaias. Di mat kakabsat nga, haan nga denggen iti Diyos. Dagiti panagdaydayaw iti tattao because of sin. Okay? Hindi natin, kahit magpuri tayo na magpuri sa Panginoon, nga denggen. Walang ibig sabihin. Ngam tatan kakabsat, nga papadi, nga adaan iti napatag kakabsat nga akam, makapagdaydayaw tayo, makapagserbi tayo, kenkwana. We can now worship God. Kat daytoy kakabsat nga akam tayo, daytoy kakabsat nga tungkulin tayo, iti matang iti apo kakabsat, priceless. Awan iti magatadan na, walang katumbas na halaga. Ang maibilang ka, iti royal praise, iti apo kakabsat. Makapagserbi ka kenkwana, makapagdayaw ka kenkwana. Dagiti papadi, di kakabsat, idaan nga tulag, nagadupay, dagiti rikititos, tapno iti kastakat, agbalin ka nga, padi. Ngamitan kakabsat, idi inawat tayo ni Apo Jesus sa kas Diyos kan mangisalakan, babaon kin ni Apo Jesus. Papadi tayon kakabsat, nga danti na idumduma patag na. Papadi tayo mat kakabsat, nga danti na idumduma nga panakaaramat na. Gapukin ni Kristo, na idisenyo iti panakaaramat tayo kakabsat. Kat maaramat tayo, agpaay ti na espirituan templo. Agpaay kadagiti mismo nga kapamatyan tayo. Gaputakas kada tayo kakabsat, dagiti kapamatyan tayo. Dagiti kakabsat tayo iti apo kakabsat. Ket kas damet, iti maysa nga templo at tinagikwa iti Diyos. Kunana iti muna Timoteo chapter 3 verse 15, ngam numataktakak maamuam ti dayto surat no anya dagiti rumbeng nga anurutin tayo akas kamang ti iglesia. Kamang tayo ti familia ti Diyos. Kaya nasawan ti iglesia ti sibibiyag a Diyos. Tati iglesia iso ti adige kan pamuon ti kinapudno. Tulad natin, sila man din po ay inari ng Diyos. Iso nga iti akam tayo kakabsat. Iti indisenyo ti apo nga na idumduma nga pan nakaramat tayo katap no makapagserbi tayo kadagiti kakabsat tayo ti apo at tinagikwamat iti Diyos. Ti may kadwa kakabsat. Dagiti kakabsat tayo nga tinaangan met iti Diyos, Espiritu. Kunana iti Efeso chapter 5 verse 18, di kay agbarbartag tayo isot pakadadaulan nyo. Kaway-kaway po sa mga mahilig sa Red Horse at Citogen. Sabi ng Bible, di kaya agbarbartek. Ikagumaan nyo kit di nga agtaang kada kayo iti Espiritu. Ato iti trabaho tayo kakabsat. Makapagserbi tayo, kadagiti kapamatyan tayo, takas kada tayo, tinaangan mat ida iti Espiritu. Kaniti maudi kakabsat, kas kada tayo, tamtamingen mat ida iti Diyos, Espiritu. Kuna iti muna Corinto chapter 3 verse 16, awan duha-duha nga muyo ada kayo ti templo ti Dios ket agtalinaed ti espiritu ti Dios kada kayo. Kasbat bato kabsat. Masapol nga may kaputda ti may nga pundasyon. Dagiti hollow blocks niya, awan ti serserbi dagita, nuhan nga maikapet ayan iti natibker nga pundasyon. Okay? Ket dagiti ti may hollow block, sawan mati serserbi na, no may sana lang, kailangan niya ng mga kasama. At ang ating pundasyon po ay walang iba kundi ating Panginoong Yesus. Sabi po ng 1 Corinthians chapter 3 verse 11, tayin kabilan ti Diyos na Yesu Kristo, ang may maysa kan kay kaisuna pundasyon, kat awanan iti sabali. Saan nga di relihiyon, saan nga da di ministro, di pastor, saan nga dagiti leader ti iglesia, saan nga, anyaman nga banbanag kakabsat, no dikat nila ang Apo Jesus, iti rumbeng, apundasyon, apakay, kaptan tayo kakabsat. And we are like these stones kakabsat, nga masapol nga, aday iti kadwa tayo, tapno mabangon iti spiritual nga templo, sa dinuman iti lugar, nga ayan tayo kakabsat. Kat posible iti panagkakadwa tayo, gapo iti trabaho, iti Diyos, iti biyag tayo kakabsat. Isungarod nga kakabsat nga uray no saan pa nga advisable kanya tayo iti panagtatakip nung iti balay iti kararag, mabalin tayo latang agpipin na tibger, kas na mati iti apo. Nya? Nahilig tayo mat iti Facebook kanya. Nahilig tayo mat iti duma-duma nga social media. Kat no makita tayo mat nga nagpost, and dadya kabsat tayo iti apo, nga feeling suicide, lang nga feeling traffic kanya. Feeling suicide, wino kahit na magpakamatayan, wino nakikita mo na may mga bubbles na siya ay may problema, well, it's time kakabsat. Nga rumwar dajay
natural kada tayo, nga tayo kat papadi nga agserbi ti Diyos. Baban kadagiti kakabsat tayo iti Apo, baban kadagiti kapamatyan tayo kakabsat. Mabalinting agpipinatibker, agpipinarigta, uray no san tayo nga agkakadwa, nga iti pisikal, iti ubalay, iti kararag kakabsat. Let us remind each other, let us be there for one another, pagpipinalagip tayo kadagiti sao, iti Apo kakabsat. Amoy kakabsat, dagiti pagananay, dagiti papadi, kat adda iti kay papanan na. Okay? Iti Exodus chapter 28 verse 36 kuna na, mga ramid ka iti arkos apuro abalitok an nakaykitikitan iti daytoy na idaton ken ni Yahweh. So meron po silang parang headband po sa kanilang mga ulo na pure gold po yun Hindi yun mall na pure gold, okay? Kundi ay talagang puro nga balitok kakabsat. Okay? Kahit ibabad mo pa sa suka, kalamansi, puro talaga yon. Kat adati nakakitikit ijay kakabsat nga holy to the Lord. And that dajay kakabsat nga plate of pure gold nga tadyo ulo is a reminder no anya dapat itirumbang anya itirumbang nga kababalin iti padi nga agserbi iti Diyos. Mainaig amin iti kinasanto when no holiness iti trabaho iti maysa nga padi. Iti muna kakabsat irepresenta na iti nasantuan a Diyos. Holy God. It represents the Holy God. Okay? Masapul na nga mangidatag iti daton tapno may kapya iti ti Apo ket mapukaw iti basol. And to remove sin means agbalin nga nasantuhan. Ken masapul na nga isuro kadagiti tattao kakabsat no kasnuda nga agbiag nga nasantuhan iti imatang iti Dios. Isu nga daji kakabsat plate of pure gold nga nakakabilang ti ulo it's a reminder for them nga iti trabaho daket mainaig amin kadagiti nasasantuan nga banag kakabsat. Kasmatlaan kanya tayo, tataw na tayo iti Diyos. Kat di tayo kumanga tagibasitan. Kan pagduwa-duaan iti panagbalin tayo kaspapadi anayarig ti sibibiyag bato. Gaputan na idumduma kakabsat iti pan nakapili tayo. As I have discussed a while ago kakabsat, tayo ay pinili ng Diyos at ginawa niya tayong banal. Kahit na minsan may mga limitasyon tayo, may mga kahinaan tayo, may mga kasalanan tayo, ngunit alam mo ba na sa harapan ng Diyos, ang nakikita niya ay ang dugo ng Diyos, ng ating Panginoong Jesus, ang selyo ng Espiritu Santo. That's why when you look at Him, okay, when you stand before Him, He looks at you na isang banal na anak niya. Nagdumduma kabsat, iti panakapili tayo. Kung nanay ti 1 Thessalonica chapter 4 verse 7, saan na tayo ngay nayaban ti Diyos tap nagbihag tayo ti kinadarap, no di kat ti wagas na santuan. Kinawusan na kamat iti Apo, iti puro abalitok, plate of pure gold. Nakakitikit mo dito'y kakabsat, that we are now holy to the Lord. Kinawusan na tayo iti Apo kakabsat, uray no san tayo nga maikari, babaan, iti dara na, anagsayasay, ijay cross iti Kalbaryo. Ket kasbilin kanya tayo kakabsat, we ought not to live unholy lives, but to live a holy life kakabsat, because our God is holy. Hala nga na idumduma ti pan nakapili tayo kakabsat, na idumduma mat iti pan nakaipatag tayo. Na idumduma kakabsat, iti akam tayo. Akam tayo amangyam amo iti nangipatag kanya tayo. Sabi ng Matthew chapter 5 verse 16, masapul akas tamot ti panaglawag yo, iti silaw yo, iti imatang digiti tattao, tapno makita da digiti na imbag nga ramid yo, kat idaydayaw da ti amayo sa dilangit. Makita da ti na imbag nga ramid yo, kat idaydayaw da iti amayo sa dilangit. Iti da ito nga lawas ka naglabas kakabsat. Anyat dagiti nangagda nga sa ukin ka. Kas may sa Kristiyano, mangagdapay ka di, dagiti dakas nga balikas, di bibig tayo. Dagiti makapasakit nga balikas, nga makadonor iti puso, dagiti dumdumngag. Kasat no ka agtignay, makayayo ka di, wenno makapaadayo itirik na. Anya dagiti na imbagay na ramid mo iti dayto nga lawas, tapno mabigbig, dagiti makaimatang iti biyag mo, iti amam sa dilangit, anang pili kan nangipatagyan ka. Kabsat, amum ka di, nga kadagiti sa gasot nga tattao. Okay? May salaang itagbasbasa iti Biblia.
99 kadakwada, basbasaan da iti biyag, dagiti tattao, mamati iti Apo. Sabi ko tayo iti dayto nga lawas, kat nagbalin ka nga silnag, sa din numan tiyan mo, sa din numan iti nangipanan, iti Apo ken ka. Iti may katlo kabsat kat iti panakaaramat tayo. Nupod nga kukwa na ka ni ti Diyos, kan tinaengan na ka ni ti Diyos, kan tamtamingan na ka iti Diyos, Espiritu nga kabsat. Anya iti rason nga saan mo nga kayat iti agpaaramat. I have shared this kada tayo idi kakabsat. Iti maysa nga Kristiyano nga naikaputan iti puon, natural ken kwa na iti agbunga. Okay? Iti maysa nga Kristiyano nga namatin kini Apo ken imawat kini Apo Dios. Akas Dios ken mangisalakan iti biag na. Natural ken kwa nang agpaaramat iti Apo. He will always find a way kakabsat tapno makapagserbiso na iti Apo. Amoy kakabsat sa mga nesisita nga amin tayo kat aggitara tayo. Amin tayo kat agdrums tayo when agpreach tayo. Amin hanga nesisita nga kasjay kakabsat. Adda iti duma-duma nga paset tayo. Adda iti na duma-duma kakabsat nga wagas tapno makapagserbi tayo iti Apo. Amoy kakabsat mapadayawan iti Apo. Iti dayto nga lockdown na niya. Dagiti young people, okay? Uray no trabaho iti bagyo, makasurat iti basit nga tula, maaramidan iti kanta, makapag-share tayo kadagiti ubeng kakabsat, babaan lang iti buyaan dalang dadyo 20 minutes nga online service. Kit ma-reach out tayo kakabsat, san lang nga taga-dulaw, taga-bagbag, taga-ago, uno di kat duma-duma pa nga luglugar, ngagtarigagay, nga agadal kadagiti sao iti Apo. Adda iti pasat mo, adda iti pakaaramatam, masapol ka berukam. Ngamnuhaan ka nga interesado, nga maaramat day nga biyag mo, ngagserbi iti Apo. Uray no amom nga sikakat papadi, nga sikakat padi, nga pinili, kan impateg iti Diyos. Ada iti problema. Nasakit man, han ko man ket nga ibaga, ngam barbaran, baka, saan ka pa'y nga talaga nga imawat iti Apo. Han nga gaputa Christian ti family nga nagrogyam kat Christian kameten. Chik apam nga nalayang kakabsat. Inawat ko ba nga talaga ni ti Apo? Apay nga kasto titignay ko, apay nga hanang agbungbunga, apay nga hanang agpaparamat. Kami natural para iti may nga namati iti Apo ang agparamat. Kenkwana. Iti may kadwa nga puntos tayo kakabsat. Kas papadi agserbi iti Diyos, aday iti na isang sangayan karbangan tayo. Kung na iti teksto tayo, agserbi kas na santuan apapadi amang ipaay ti daton anay espirituan kan makayayo ti Diyos babaen ken Hesu Kristo. Kasi santuan apapadi, sarita na dayto iti na isang sangayan nga karbangan tayo. Papadi tayo nga agserbi. Mangipaay ti daton anay espirituan kan makayayo ti Diyos. Kat dagiti sumaganad kakabsat kinailanad nga karbangan dagiti papadi iti Apo. Umuna, agitagad ka dagiti tattao nga mapan iti mangisalakan. Hanlang agitagad nga agmilk tea. Hanlang agitagad nga rumuar agpasya. No di kat agitagad ka. Nga adda kumadigiti tattao nga makamamukin ni Apo Jesus sa kasi Diyos kan mangisalakan. Kaya nga, bago umakyat ang ating Panginoong Jesus, sabi niya, go and make disciples. Minsan pinaghihiwalay natin, go, make disciples, baptize them, teach them. Okay? Pinaghihiwalay-hiwalay natin, pero isa lang talaga yun to make disciples. Tapno garamit mangiturong tayo kadagiti tattao tapno balinda nga pasurot iti Apo. And He will empower us. Promise niya in Acts chapter 1 verse 8. Agitagad tayo. Awan ko man dagiti pambar tayo. Han ko kaya, ubingak pa, bakit ako, lakaya ko, nakapuyak pa, jak mo. Kasat nungay no, idibate da, whatever kakabsat dagito nga dahilan tayo sa anan. Kuman, nga rumbang nga pagpambar. Agitagad tayo. May kadwa kabsat kat agasistar. Agasistar tayo, kadagiti pada tayo nga namati, tapno maaramat damat kakabsat dagiti sagot nga naited kadakwada. Dagiti kabailan nga inted kanyada iti Espiritu Santo. Kunana iti Roma 15, malaklang yung verse 16 ang kakabsat. Kas adipan ni Kristo Jesus, kag trabaho kadagiti hentil, agserbiya kakaspadi amang ikaskasaba, kadakwada tinaimbag adamag nga agapu ti Diyos, tapno agbalin nga dagiti hentil adato na makayayo ti Diyos, kanay daton ken kwa nababaan iti Espiritu Santo. Agasistar tayo, kadagiti pada tayo anamati, tapno uray iso damet kakabsat, ket makapagserbi day ti Diyos, babaan iti sagot nga naitad kanyada. Iti may katlo kakabsat kat agsakripisyo.
Agi pa kay kadagiti spiritual nga daton. Kuna na iti Roma chapter 12, okay? Alam na natin yan, verse 1 and 2. Offer your bodies as living sacrifices. Babaen kakabsat iti nga bagi. Idaton tayo kumay iti oras tayo, iti pigsa tayo, iti talento tayo, iti apo, kas daton as ibibiyag kan makayayo iti imatang na. Nyapay, babalin tayo mat nga agkararag kakabsat, para iti kasapulan iti duduma. Kuna na iti Efeso chapter 6 verse 18, agkararag kayo, bayat ti panangaramid yung kadagito, ket ti panagkararag yo. Dawatan nyo at tulungan na kayo ti Diyos. Anyaman nga aramiden nyo, agkararag kayo kas idalan iti Espiritu. Gapu iti daytoy agsalukag kayo, ket di kayo maupay. Kanayon nga dawdawatan nyo, dagiti amin at tao iti Diyos. Kas papadi nga agserbi iti Diyos, dakkel nga banag iti panagkararag kakabsat. Kat iti rinabi, adati may sesend kanya tayo nga prayer items. Sanya, hantay ko mga uma nga umungan ti pamilya tayo, tapno makapagkararag tayo, nga sangsang kamay sa iti apo. Nagadudag iti prayer concerns tayo kakabsat, but when we lift them up to the Lord, it's no longer our burden, but it is a burden lifted up to our Lord. Siya na yung bahala doon. Okay, ibigay natin sa Kanya, ipanalangin po natin ang ating mga kapatid sa Panginoon. Number 5, titrabaho tayo, may sapay kadagitin na isang sangayan nga kung tayo kakabsat kat iti agited. Okay? Medyo napapatagal na po itong lockdown. Alam ko pong naipon na po ang yung mga tithes and offering. Ano po? Hindi na po tayo napupunta sa church para ihulog po sa basket ang ating mga tithes and offering. Ano po? Pero, dahito yung trabaho iti may sangapadi kakabsat. Iti mangidaton, kadagiti material nga sakripisyo iti apo. May isang example kakabsat kat iti 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 7. Okay? Basahin nyo na lang po yung buo, but I'd like to share verse 1 and 2. Sabi niya, kakabsat kayat mi amamuan nyo no anya tigapuanan ti parabor ti Diyos kadagiti iglesia ijay Macedonia. Nakaro ti panakasut da kadagiti rigat a naglasatan da. Ngam kasta unay ti ragsak da, kat nabulos ti panagitad da, uray no nakapang panglaw da. Because giving is not the issue of money, it's not the issue of wallet. Kaya nalalahay ko narinig sa pastor na pinapakinggan ko po. It's the issue of the heart. Gaano pa kalaki yung puso natin na magbigay para sa Panginoon. Okay? Nakaro ti pan nakasuot da, kadagiti rigat. Uray kanya tayo matkakabsat, nakaro ti pan nakasuot tayo. Hanak pa lang agtides, ta ornuwak pa lang ta COVID pa mat. Maawatan na matkit di, iti apo. Awan, maawatan na laon, unay kakabsat nga mo nga maitalagkin ko na, iti finances mo. Okay? Let me tell you something kakabsat. Ihitulbag tapno bendisyon na naka iti apo. Kat itad mo kinkwana. Nga dan kay ti puso nga, kasla datay ngay kakabsat, balo nga nangidaton iti amin na. Nga uray nakadakdakkel iti itad dagiti amin nga tataw iti aglawlaw. Iti napansin iti apo kat dajay balong nangitad iti amin na para iti apo. But you know what? Hiningi lang sa atin ng Lord is 10% of whatever we have. Give your tithes faithfully to the Lord. Amen po ba? Sikuhin mo yung katabi mo. I-remind mo sa kanya na mag-tithes. Agitad tayo kakabsa. Trabaho iti padi dayta nga mangted kadagiti material nga sakripisyo iti apo. May kainam agsukimat. Agsukimat iti pagayatan iti Diyos, may papan tinaited ken kwa na nga ministeryo. Kuna na iti muna, Corinto chapter 15 verse 58, nga rod, patpatgag ang kakabsat, agtalinad kayo na tibgar ken di magaraw. Kanayon asang wanyo ti trabaho yo amay paay ti apo, tammo yung nga dabunga ti amin nga aramidan yo iti panagserbi iti apo. Okay, hantay nga maupay kakabsat nga garamid kadagiti banag para iti apo. Even if you don't feel you're appreciated, even if parang wala nakakapansin sa ginagawa mo, sa harapan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, at dabungan na ti amin nga aramidan tayo panagserbi iti apo. And iti last kakabsat, agpartisipar. Agpartisipar iti panangimaton ken panagtrabaho iti iglesia. Kas papadi, amin kat adda iti paset ken iti obraan na. Anya ti pagtrabahuan iti padi kakabsat. Nagiti papadi nga agserbi iti Diyos. Anya ti pagtrabahuan na. Iti templo, iti daan nga tulag kakabsat anya. Kit uray pa iti panawon tayo kakabsat, amin tayo kat adda iti paset nga obraan tayo. Mabasa tayo iti Hebrew 12:28, Hebrew 10:24 to 25. Panangimaton,
ken panagtrabaho iti iglesia. San ko mga kabsat nga pasig amin na ilubungan nga banbanag iti pakilumlumbaan tayo. Okay? Han nga dakas ka kabsat niya. But my point is, sana wag mawala yung time mo para sa Panginoon. Wag mawala yung passion mo na maglingkod sa Panginoon. Na habang tumatagal, mas lalo pang lumalago yung pagmamahal mo, yung paglilingkod mo para sa Panginoon. Dagiti papadi kakabsat, kanina meron tayo yung plate of pure gold. Ngayon naman po, ay shoulder piece and breastplate naman ang ating kikilatisin sa mga garments ng mga pari. Dagito'y kakabsat nga arwatan dagiti papadi, ti mangipalagip kadakwada, ti karbanganda, kas napili a papadi, para kadagiti tattao, agpaay ti pakaydaydayawan iti Apo. Yung shoulder piece, okay, ng mga pari, mangipalagip da ito'y kakabsat, iti obligasyon da. Yan, nakikita nyo sa larawan na yan, iti obligasyon da nga makipagbinaklay, iti pakadagsunan, kan pakaseknan, dagiti tattao, tapno yegda, iti presensya iti Diyos. Kadagito'y kakabsat nga shoulder piece, aday iti bato di tayo kakabsat. At sa bato na yan, nakasulat yung 12 tribes of Israel. 6 dito, 6 din sa kabila. Iti bato iti pagananay, dagiti papadi, kat mangipalagip kadagiti tattao, nga makipagriklada, makipagbinaklay da, tenyaman nga pakaseknan kan dadagsan. Iti breastplate mat kakabsat, mangipalagip ti obligasyon nga mangilala kadagiti tattao. Adamat kakabsat iti bato, nga maawagan nga urim kan tumim. Nga daytoy kakabsat katwa niya ti mapidot da isu ti desisyon. Nga rod kas papadi ipadagtayo iti bilang ti Dios ana patagken kuana. Dagiti tattao na mati man wenno saan. Awan iti dumduma tayo kakabsat. Okay. Na isang sangayan iti karbangan dagiti papadi. Iti matang iti kangatuan nga Dios kakabsat. No merisan tayo nga naimbag dagiti duwangan na inayon nga pagananay dagiti papadi. Duwa iti masapul nga check upon tayo kakabsat, no mararamid tayo matlaan. Kamusta ti shoulder piece tayo? Kamusta kakabsat iti panakibinaklay tayo? Nagigipagbuhat ba tayo? Kadagiti pakadagsenan, kadagiti burden? Winuda tayo, pailang nga 20 years and 10 years nga Kristiyano, ti adda nga kanayon nga bakbaklayan dagiti iti entero nga iglesia kakabsat. Makipagbinbinaklay ka kadi, wenno sika iti padagsen, nga bakbaklayan, kakabsat. Padi ka, padi tayo. Usaran tayo kakabsat, iti shoulder piece tayo. Hantay nga idulin, iti etokador, iti aparador tayo. Makitinulong tayo kumamit kakabsat, iti trabaho, iti Apo. Sala nga sika nga kanayon ti sentro, iti atensyon, nga bakbaklayan. No di kat sikan, iti makipagbinbinaklay, iti trabaho, iti Apo. Panunutom mo't kakabsat no sino, dagiti mabalin mo pa nga tulungan. Hantay lang nga tulungan, dagiti makapagsubli, iti tulong kanya tayo. Let us help every believer. Kadagiti amin nga kakabsat tayo, wenno kapamatyan tayo. Iti may kadwa kakabsat, kamusta iti breastplate tayo? Okay? May pampamuspusam tayo kadi nga aramidan, iti pagsayatan, iti daduma. Yun nalipatan tayo nga isuot, iti breastplate tayo kakabsat. Kat iti pakaseknan taylangan, iti napatag kanya tayo. Ipatpatag tayo ba? Dagiti tattao nga ipatpatag iti Diyos. Wenno saan kakabsat. Dangganda tayo man wenno saan. Ay-ayatan da tayo man wenno saan. Nasayat da man kanya tayo wenno saan. Aramidan tayo kumakabsat, ti obligasyon tayo kas papadi iti Apo. Kakabsat, kasano ti panagaram tayo kadagiti, gagayam tayo nga padi iti. Okay. I believe kakabsat no dati kasangom nga padi hanggang agsao ti dakas. Anya? Agaramat ka kadagiti na dayaw nga sao. Agtignay ka iti naornos nga wagas. Anya? Ang kamabalin nga makapaglinlino ko laeng. Because we respect them. Okay. But you know what kakabsat? Uray datayo. Nga namati kini Apo ket imbilang met iti Dios apapadi nagserbiken kuana. Ipatpatag na kay iti Apo. Pinili na ka, inaramid na tayo anasantuhan, ipatpatag na tayo iti Apo kakabsat. Baban iti dayto nga mensahe nga naadal tayo, na ipalagip ka na ipakaamukan niya tayo kakabsat. Nga uray da tayo kat imbilang iti Diyos nga papadi, nga agserbiken kuana. No tayo nga raraaman dagiti gagayam tayo apapadi,
At dapay kuma iti panagram tayo kadag iti awag iti Diyos kada tayo kan kadag iti kakabsat tayo iti Apo. Nang nangro na tata nga nailawlawag kanya tayon nga kaspapadi iti Diyos mabalin tayo agserbi ka nagdayaw ken kuana. Babaan kadag iti kapamatsyan tayo. Dagiti pagananay iti padi kakabsat ket mangipalagip iti awag iti Diyos kanyada. Iti plate of pure gold kay signifies holiness na tayo po ay nga datayon kakabsat ket napili na ipateg ket na ituding. Iti shoulder piece kakabsat mangipalagip da ito'y kanya tayo nga makipagbinaklay tayo kuma iti pakadagsenan hanlang nga daji kukwa tayo no di ket uray pay dagiti daddo mga tattao. Ken iti breastplate tayo kakabsat mangipalagip kanya tayo nga mangilala tayo met kuma kadagiti amin nga tattao na matiman wenno saan. Tatan nga namati tayo iti Apo, awan duma iti naikawas kanya tayo kakabsat. Kaspapadi iti Apo, naikawas kanya tayo, iti naidumduma kababalin tayo. Kan naikawas kanya tayo kakabsat, iti naisang sangayan karbangan tayo. Sapay kumatasan tayo nga mulitan, iti inkawas kanya tayo iti Apo. Habang isusot tayo, dito nga inkawas kanya tayo iti Apo kakabsat. Sapay kumatagserbi tayo pamadayaw iti Apo. Mangipalagip kanya tayo, dagiti rumbang nga kababalin tayo, tinaydumduma nga kababalin tayo, ken iti may parbang kakabsat nga karbangan tayo. Hingga na lang dito yung kakabsat, ti mensahe nga kahit kung aibingay kada tayo, ket sapay kuma, di tayo nga lawas, itinangagan tayo, ket san nga munag dito, rumor dito, ket no di ket may mula kuma iti puso tayo, ket may express tayo kakabsat, babanti pa nang i-aplikar tayo dito, itinaldawal daw panagbiag tayo. Madaydayaw iti Apo, ket akikinita tayo manan, ito sumarunong lawas. Dawatag ti panagtamod tayo kakabsat, kapantay ti pamagibos sa kararag, ken iti benediksyon. Kararag tayo, managayat ken manangasiya Diyos sa mami nga nailangitan, ken manakabalin iti amin. Apo gyaman kami o Diyos, tegtultuloy nga panangindalan mo, iti bawat may sakada kami. Gyaman kami Apo, duray iti makan, nga na espiritualan Apo, nga inted mo, iti bawat may sakada kami. Agbalin lat ako mao Diyos nga pamigsa kan rektaw Apo itinipi na espiritualan nga biyag iti tumunggal may sakada kami Apo. May tultuloy o Diyos nga mapadayawan itinagan mo. Yaman kami duray iti agtultuloy o God nga pamindisyon nga ititad mo Diyos iti biyag iti tumunggal may sakada kami. Ang ronana Apo iti panang salwad ken panang protekta Apo iti biyag iti tunggal may sakada kami Apo. Mapadayawan launay o Diyos itinagan mo, duray ti daytoy nga bigat Apo kararagmi ti agtultuloy lat o Diyos nga panangted mo Diyos iti pamarikta, ang unano Diyos iti agtultuloy nga panagserbi ken panagpamati miking kao Apo. Tulungan mo Diyos iti biyagmi, ada ka di o Diyos nga patibkaren na kami, babaen lata ka di o Diyos kalagiti sasaw Apo. Lord kararagmi o Diyos dagiti kakabsat o Apo, nagkapkapsot o nagkapkapo iti pamati na, parigtaom ka di o Diyos iti pamati iti bawat may sa kadagiti nga kakabsat mi Apo. Lord kararagmi duray dagiti makapadpadas o Diyos iti madi nga rikliknaan din pesikalan nga bagi, kararagmi Apo, mami nga nasantuan, ipatay mo ka di o Diyos iti naindaklan ken man nakabalin nga imam mo Apo. Lord iti masakit ng iti nga kabsat mi, ket marikna daw Diyos iti ayat mo, ang ronano Diyos nga ited mo Apo iti panakapaimbago Apo. Yaman kami, tultuloy mo Diyos nga bendisyonan o Apo iti bawat maysa. Tulungan mo Apo iti bawat maysa, kan palagipan na kami kang ronano Apo, iti panagbasa mo Diyos kalagiti sasaw Apo. Kang yaman kami, Apo ti panagpatuloy mi sikalat tao Diyos iti mapadayawan no Apo. Sapay kumatat da kada tayo amin ti parabor ni Apo Jesucristo, iti ayat iti Diyos ken tagtultuloy apan nakikadwa ti Espiritu Santo. Iti memesa nga Diyos iti talo nga persona, so kumatagtultuloy nga mangidala, nagtultuloy nga mangbendisyon iti bawat may sakada tayo. Iti ngod Apo iti sangsang kamay sa kararagmi, itinagan na po mi nga Jesus, kaniso nga nang isalakan kada kami kat kunami. Amen.